Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nehˉ a ceh a na le leh, yaꞈ shawˉ yaˇ nyi, maˇ ceh maˇ maˇ na lo, maˇ te kuˬ a kaˇ ve. A pa g'uˇ sheˍ awˬ moˍ a ceh dawˇ gaˇ yaˇ leh, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo cawˇ ve a pa, chi yaˇ yaˇ pa G'uiˬsha liꞈ yaˇ pa teˇ hpaˍ awˬ lawn a ceh dawˇ gaˇ yaˇ. All right. Bon lawˬ shaˍ leh, awˬ ceuˬ leh a nyi teˇ tuˬ hawˉ pon. Bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˆ yaˇ chi mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ chi teˇ nawˬ piˇ shehˍ k'ai pa taw leh, daꞈ jaˇ sheˍ. Awˬ nyi a pa ve awˬ nyi k'awꞈ g'a miˬ cawˬ ve nawˬ ve awˬ bon hk'a pehˉ vaˇ chiˇ mvuh sheˍ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ. Chi teˇ hkawˇ ponˬ laˬ htaˇ teˇ hkawˇ tehꞈ yaꞈ nyi htaˇ kaˇ gaˇ, a pa teˇ hpaˍ ha nawˬ awˬ bon naˆ ve sheˍ, chehˇ sha miˬ sha chi awˬ bon piˇ chehˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve tuˬ kaˇ tuˬ awˬ hpu shi miˇ nyi kanˉ g'a te chi hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw pa nawˬ awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Chi nyi teˇ hkawˇ te leh awˬ suhˍ hkawˇ teˇ hkawˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ kaˇ gaˇ, a pa hk'a peu-eˬ htaˇ nawˬ awˬ bon shiˍ teˇ hpaˍ hk'aw htehꞈ k'awꞈ na sheˍ. Chehˇ sha miˬ sha chi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngawˬ g'a tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ nawˬ geh laˇ chehˇ ngaˬ henˇ yuˬ leh, a pa hk'a peu-eˬ nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yehˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngawˬ g'a tuˬ nawˬ bon na sheˍ. Yaꞈ nyi a pa ve awˬ lawn ha liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la chehˇ dawˇ leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ. Na paˍ teˇ hpaˍ leh kuˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon shiˍ hk'aw htehꞈ k'awꞈ na sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ daꞈ chehˇ tawˇ hk'e leh awˬ suhˍ hkawˇ yehˇ g'a tuˬ, leh kuˉ chi teˇ yanˇ htaˇ maˇ piˇ maˇ lawˬ chaw chi teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha nawˬ ve baˬ taˇ taˍ sheˍ. Lawˬ chi kaꞈ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ g'a k'awꞈ hk'aw chehˇ leh lawˬ chehˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Hk'e, a pa g'uˇ sheˍ awˬ chaw yaˇ teˇ cawˬ ve a pa k'oˆ ve mehˍ laˇ. Lehˬ yaˇ maˇ cawˬ sheˍ ve k'o, chaw yaˇ miˇ haꞈ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, heˍ suhˍ teˇ hpaˍ mehˍ. Hk'e a pa ceh k'oˆ maˇ g'a leh yaˇ maˇ cawˬ sheˍ ve k'o, yaˇ cawˬ ve a pa k'oˆ ve k'o, yaˇ awˬ lawn teˇ pawˆ chi haꞈ awˬ meh ve a k'oˆ ve mehˍ. Lehˬ paw ve paw, lehˬ meh meh oˇ leh awˬ meh a caˍ sheˍ yaˇ, yaˇ paˍ awˬ meh ve haꞈ kaꞈ yehˇ sheˍ yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ meh haꞈ. Hk'e pa taw a pa ve kanˉ awˬ shiˍ sheˍ yaˇ leh, maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ a pa hpehꞈ teˇ hpaˍ ve shiˍ-oˬ. Yehˬ kaꞈ awˬ hpu kaꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ bon hkawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a pa ve kanˉ mehˍ. Lehˬ hk'e a yiˍ ve kanˉ le a yiˍ teˇ hpaˍ shiˍ sheˍ yaˇ. Lehˬ hkiˉ cheˇ lo maˇ awˬ ve kanˉ mehˍ, a yiˍ ve kanˉ mehˍ. Lehˬ awˬ g'aˇ nyi ma yuˬ tawˆ tuˬ, awˬ nyi ji a yehˇ sheˍ ve k'o a pa ve kanˉ mehˍ. Lehˬ a yiˍ kanˉ teˇ hpaˍ mawˬ tawˆ cheˇ htaˇ kaꞈ chi k'oˆ cheˇ, yehˬ kiˇ naˉ te a yiˍ kanˉ mehˍ yehˇ teˇ hpaˍ. Lehˬ a yiˍ kanˉ mawˬ yehˬ hk'aw beˇ kiˬ awˉ taˍ sheˍ, yehˬ tcuhˉ kaꞈ tcuhˉ cheˇ, yaˇ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ beˇ kiˬ tcuhˉ te, teˇ caˉ te tawˇ sheˍ a yiˍ kanˉ mehˍ. Lehˬ hk'e awˬ bon hpawˇ kanˉ te sheˍ awˬ, nyi g'a ve a laˇ hk'a shuˍ yaˇ lehˬ, shu geh kanˉ kaꞈ te sheˍ, ha pa hpawˇ g'a tuˬ te sheˍ, hpu g'a tuˬ te sheˍ, a pa yiˍ kanˉ tawˇ tawˇ kanˉ cawˇ yiˍ yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ chaw teˇ hpaˍ mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ leh a nyi ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ sheˍ awˬ a pa kanˉ leh a yiˍ kanˉ awˬ a ceh a piˍ laˇ sheˍ chehˇ shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ. Hk'e ve a nyi mvuhˇ miˬ lo a nyi mvuhˇ chehˇ le, a pa kanˉ oˇ sheˍ awˬ cawˬ sheˍ mehˍ leh a ciˉ naˉ nyi suh la k'awꞈ mawˇ chi hk'a hpaˍ leh, a pa kanˉ sheˍ maˇ awˬ ve dawˇ hk'aˇ a laˬ eˇ liˇ na teˇ hpaˍ sheˍ ve, awˉ dawˬ hpawˇ nyi ma hpawˇ sheˍ mehˍ. Caꞈ caˇ caꞈ dawˇ sheˍ teˇ hpaˍ leh shaˍ bawˆ ngaˇ ca sheˍ heh peꞈ kaˇ sheˍ, oˇ teˇ hpaˍ yaˇ hk'e a yiˍ kanˉ le heh peꞈ hpawˇ le cawˬ teˇ g'aˇ sheˍ leh a nyi mvuhˇ miˬ lo ve, a yiˍ kaꞈ te sheˍ ngaˇ ca sheˍ g'awˇ leh laˬ ciˇ laˇ yaꞈ a yiˍ teˇ g'aˇ jaˇ ve hk'e hpaˍ lehˬ hk'e pa taw leh chi teˇ hpaˍ a nyi k'o, dawˇ te a htaˇ chi hk'a cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Oˇ hk'e yaˇ nyi liꞈ hpu a pa ve g'uˇ sheˍ ha dawˇ te a htaˇ, saˍ laˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ sheˍ a pa shehˉ htaiˇ cawˬ ceh. A pa shehˉ htaiˇ g'uˇ sheˍ a nyi dawˇ ve sheˍ yaˇ lehˬ, miˬguiˬ hkawˇ ve a pa yaˇ paˍ yaˇ miˇ a pa a nyi mehˍ nawˬ ngaˬ mehˍ a pa hpehꞈ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ le a chaw ceuˬ vaˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ ha a pa awˬ a pa a daꞈ yaˇ lehˬ. Hk'e ve hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hkawˇ lo universe, verse teˇ hpaˍ leh leh miˬguiˬ mvuhˇ lo hk'a peu-eˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha a pa teˇ hpehꞈ yaˇ lehˬ chi k'oˆ sheˍ yaˇ lehˬ. Hk'e pa taw leh yaˇ nyi a pa shehˉ htaiˇ cawˬ ceh leh k'oˆ sheˍ k'oˆ ve te a htaˇ, hk'e maˇ na confuse hpehꞈ ve lehˬ hk'e k'oˆ sheˍ laˬ-oˬ. Oˇ hk'e liꞈ hpu ha nyi ngaˬ hui te a htaˇ, a pa nyi ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ g'a pa lehˬ a pa awˬ lawn teˇ g'aˇ lehˬ Aˍdanˍ g'uˇ sheˍ teˇ g'aˇ nyi hk'awꞈ dawˇ maˇ le lehˬ, G'uiˬsha Aˍdanˍ ha hpanˍ nyi awˬ lawn nyi shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ a htoꞈ yuˬ leh hpanˍ sheˍ g'oˇ ve, bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha Aˍdanˍ hpanˍ te a htaˇ, yawˇ kanˇ paˍ paˍ leh tawˇ sheˍ leh k'o, oˇ ve nawˬ maˇ na le a, a ciˉ yuˬ leh hpanˍ ceˇ le k'oˆ lo lehˬ hk'e pa taw leh, G'uiˬsha Aˍdanˍ hpanˍ te a htaˇ awˬ hk'aw lo a ciˉ ha yuˬ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te leh, naˍ hkawˇ hk'aw lo shaˍ miˉ kiˬ te a htaˇ chaw yaˇ a sha te leh, chehˇ ve chaw ceˇ leh k'oˆ sheˍ leh, hk'e pa taw leh chi mehˍ awˬ lawn teˇ g'aˇ Aˍdanˍ ha G'uiˬsha hpanˍ sheˍ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve awˬ kaˍ peˆ le nyiˇ maˇ suhˍ ma hk'aw hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh, Then the Lord God took some soil from the ground and formed a man of it, and breathed life, giving breath into his nostril, and the man began to live. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ G'uiˬsha hpanˍ te yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han shuˍ sheˍ hpaˍ ceh, Liꞈ hpu awˬ nu le k'oˆ laˬ-oˬ leh, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ te htaˇ, hk'e a nyi hk'a hk'a gaˬ te sheˍ hpanˍ le g'oˇ sheˍ leh, hk'e G'uiˬsha haꞈ hk'e a nyi hk'a gaˬ te hpanˍ le g'oˇ te htaˇ, G'uiˬsha shehˉ to te to g'oˇ sheˍ mawˬ chehˇ ve mehˍ. Hk'e pa taw leh, hk'e a nyi hk'a gaˬ hpanˍ le g'oˇ sheˍ, k'oˆ gaˇ ve, daꞈ kehˬ awˬ hpu yaˇ hpu leh Awˬ pa G'uiˬsha, yehˬ heh shehˉ to te to, G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ leh ve hk'e leh a nyi hk'a gaˬ leh maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hk'a gaˬ te ngaˬ hpanˍ sheˍ mehˍ leh k'oˆ lawˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ sheˍ, Let us make, leh create, look like us k'oˆ sheˍ leh, hk'e pa taw leh G'uiˬsha shehˉ to te to chaw teˇ g'aˇ leh a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ sheˍ, Aˍdanˍ hpanˍ sheˍ g'awˬ, a ciˉ haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a gaˬ te hpanˍ piˇ leh, naˍ hk'oˆ hk'aw awˬ shaˍ miˉ te te yanˇ htaˇ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ mawˬ ve laˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ. Hk'e pa taw leh, chi mehˍ a pa nyi ve, miˬguiˬ chaw yaˇ ve a pa teˇ g'aˇ lehˬ, Aˍdanˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 15, 45 hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ lehˬ, For the scripture says that the first man, Adam, was created a living being, but the last Adam is the life-giving spirit. Miˬguiˬ hk'oˆ ve a pa awˬ lawn teˇ g'aˇ lehˬ, Aˍdanˍ hpehꞈ sheˍ leh, hk'e maˇ k'oˆ, nyi g'aˇ teˇ g'aˇ co ha piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ mehˍ. Lehˬ hk'e pa taw leh yaꞈ nyi Aˍdanˍ g'awˬ a ciˉ leh hpanˍ sheˍ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'awˬ co ha teˇ shiˍ piˇ sheˍ a pa teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ. Hk'e pa taw leh, the first father and the last father nyi a cawˬ sheˍ leh, hk'e pa taw leh the first father teˇ maˇ g'awˬ a ciˉ hk'aw k'oˆ ve sheˍ yaˇ teˇ nyi ve. Hk'e maˇ k'oˆ, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yonˍ chehˇ ve the last father awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ yaꞈ k'aw g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, Awˬ kaˍ piˇ leh hkawˇ ma k'awꞈ leh teˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ maˇ le ngawˬ shaˍ leh chi, nyiˇ maˇ teˇ maˇ, nyiˇ htaiˇ teˇ htaiˇ ve a pa mehˍ. Aˍdanˍ teˇ htaiˇ g'awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpanˍ te yanˇ htaˇ hk'aw lo, chaw yaˇ neˇ haiˬ hkawˇ na pa taw leh, G'uiˬsha ca maˇ hpehꞈ ve yaˇ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lu chi teˇ chi awˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ le a, teˇ g'aˇ hpaˇ teˇ yehˬ kaꞈ g'awˬ G'uiˬsha k'oˆ ve nyi ma cawˬ chehˇ ve mvuhˇ chi mehˍ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha nyi ma k'oˆ ve chi ve g'awˬ Noˉaꞈ teˇ ca yaˇ, Noˉaꞈ ve family leh, hk'e chi htaꞈ ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, miˬguiˬ awˬ lawn teˇ pawˆ hpanˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ vaˇ yaˇ hpanˍ te yanˇ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ leh hpehꞈ pa taw leh G'uiˬsha mvuhˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e maˇ hkawˇ le a, ca ngaˬ hui te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awˇ chi nyi ma cawˬ chehˇ ve ceˇ, awˬ nuˇ naˆ e maˇ k'awˇ mehˍ. Miˬguiˬ tanˇ piˍ lo te leh venˇbaˆ leh hk'aw leh chehˇ yaˇ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ k'awꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ dawˇ laˬ sheˍ awˬ hk'e hpehꞈ sheˍ mehˍ. Awˬ lawn teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ hpanˍ sheˍ g'awˬ, neˇ haiˬ pa taw leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ shawˍ lu shawˍ chi teˇ hk'awꞈ chehˇ ve ceˇ. Hk'e maˇ hkawˇ yawˇ htaꞈ k'awˇ chi teˇ hpaˍ ma chehˇ chehˇ lawˬ. Chi htaꞈ cuˇ leh awˬ nu teˇ hpaˍ Hkriꞈ naˉ shawˍ te hk'a leh chi teˇ hpaˍ ma ve dawˇ hk'aˇ k'awꞈ yehˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ k'awꞈ cawˬ ve tuˬ G'uiˬsha yawˇ hk'aˇ chi teˇ maˇ gu leh te sheˍ mehˍ. Hk'e te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ chi Noˉaꞈ ve family awˬ hk'aw lo htaꞈ k'awꞈ yehˇ leh k'awꞈ te le, venˇbaˆ k'awꞈ piˇ lo, Luˇsiˍfoˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo, ciˉ shiˍ Aˍdanˍ caˇ leh Eˇvaˇ caˇ chi chi pa taw leh, teˇ lawˇ pa sheˍ Hkriꞈ naˉ shawˍ te maˇ g'a sheˍ lawˬ. Lehˬ hk'e ve Noˉaꞈ ve family awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ sheˍ hpehꞈ chehˇ le a, awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve awˬ zuhˇ chehˇ chehˇ sheˍ laˇ. Hk'e pa taw leh Noˉaꞈ chi teˇ maˇ le nyi pawˆ teˇ pawˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve a pa teˇ g'aˇ hpehꞈ mehˍ. Lehˬ hk'e pa taw leh, k'oˆ yaˇ oˇ lehˬ, awˬ kaˍ piˇ le hkawˇ ma k'awꞈ leh teˇ chi awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve lehˬ, This is the story of Noah lehˬ, he had three sons lehˬ, Shem, Ham, and Japheth. Noah had no fault and was the holy good man of his time. He lived in fellowship with God. Noˉaꞈ g'awˬ daꞈ kehˬ chi G'uiˬsha k'awˇ ceh, G'uiˬsha yawˇ venˇbaˆ taˍ kiˇ maˇ cawˇ ceh chaw teˇ g'aˇ hpaˇ hpehꞈ ceh, yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chaw teˇ g'aˇ hpaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha yonˍ chi chaw teˇ g'aˇ hpaˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh Noˉaꞈ awˬ yaˇ paˍ Ham, Shem, Ham leh Japheth chi shehˍ g'aˇ ve a nyi research g'aˇ te g'awˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ lo teˇ g'aˇ hk'aˬ lo k'ai chi teˇ maˇ le k'awꞈ cawˬ laˬ haw. Hk'e ve Shem ve teˇ g'aˇ hpaˇ g'awˬ Shaˍmehˉ g'awˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ ve yawˇ sheˍ mehˍ. Noˉaꞈ awˬ lawn k'o hk'awꞈ taw leh, G'uiˬsha htaꞈ toꞈ tanˇ toꞈ te piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kaꞈ te te ve k'oˆ ve le. Oˇ yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ ngaˬ aꞈ kaˉ yawˇ leh maˇ k'awꞈ ciˍ yanˍ law. Leh k'oˆ leh yaꞈ nyi nyi mvuhˇ chehˇ meh laˇ, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha ve mvuhˇ naˉ sheˍ dawˇ chehˇ ve chi ve G'uiˬsha hk'a te shaˍ taˉ te laˬ chehˇ meh. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw yaˇ maˇ yuˬ k'awꞈ ceˬ mawˬ ceˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ leh yaꞈ nyi chaw yaˇ ve leh ceˬ nyaˬ sheˍ le cawˇ heˆ yaꞈ awˬ lawn ve, teˇ pawˆ pawˆ ve a kaˉ nyi sheˍ leh a kaˉ hto sheˍ chi hk'e pa chaw yaˇ ve a suhˍ cawˬ yaꞈ chi ve awˬ ne awˬ ne a k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve haꞈ a kaˉ yuˬ leh k'awꞈ hto leh k'awꞈ ceˬ nyaˬ sheˍ G'uiˬsha yawˇ maˇ te awˬ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ leh yawˇ te tuˬ teˇ maˬ hk'oˆ leh a miˬ haꞈ yuˬ leh ceˬ nyaˬ tuˬ ve meh. K'oˆ gaˇ ve leh miˬ teˇ nyi ve a miˬ haꞈ yuˬ leh ceˬ nyaˬ tuˬ ceˇ G'uiˬsha yawˇ hk'e pa taw leh, Liꞈ hpu hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh, Noˉaꞈ awˬ hteˇ chi cawˇ sheˍ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ family teˇ g'aˇ G'uiˬsha yawˇ haꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ lawˬ sheˍ leh, oˇ hk'e hk'e yawˇ awˬ nuˇ teˇ maˬ g'awˬ a ciˉ ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ laˇ a shaˍ leh, Aˍdanˍ g'uˇ suhˍ awˬ lawn piˇ ve hawˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ yaˇ G'uiˬsha paˍ ceˇ. Hk'e yawˇ g'awˬ awˬ yaˇ paˍ nyi g'aˇ cawˬ sheˍ leh, awˬ htaˇ ve Aˍbeˍlaˆ leh Kaˍiˉnaˆ g'uˇ suhˍ nyi g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e ve chi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Aˍbeˍlaˆ Kaˍiˉnaˆ chi awˬ yanˇ hk'aw lo miˬ caˇ vaˇ caˇ sheˍ leh hk'e te caˇ sheˍ yaˇ, a k'awˇ a geh caˇ sheˍ te yaˇ. Hk'e ve venˇbaˆ g'uˇ suhˍ awˬ laˇ ve pa taw leh, hkawehˇ te leh G'uiˬsha haꞈ tuˬ tanˇ te sheˍ te yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ naˉ chi nyi g'aˇ hpaˇ G'uiˬsha tuˬ tanˇ te sheˍ meh. Hk'e ve awˬ naˉ, awˬ viˉ awˬ suhˍ haꞈ yuˬ leh tanˇ te sheˍ leh G'uiˬsha awˬ naˉ g'awˬ, maˇ heˆ, awˬ viˉ awˬ haꞈ k'awˇ a geh sheˍ awˬ shiˍ awˬ nu tanˇ ceˇ. Hk'e ve awˬ naˉ g'awˬ awˬ suhˍ cawˇ sheˍ leh heh piˍ lo ve to nuˇ to shaˉ te yuˬ leh G'uiˬsha tuˬ tanˇ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo awˬ naˉ ve haꞈ yawˇ G'uiˬsha haꞈ mehˆ hk'aw suhˍ lo G'uiˬsha cawˇ sheˍ awˬ, awˬ naˉ ve cawˇ sheˍ ceˇ. Hk'e te awˬ viˉ awˬ naˉ haꞈ canˇ leh hk'a to canˇ hk'aˬ lo laˇ sheˍ le. Awˬ lawn ve venˇbaˆ Aˍdanˍ geh laˇ sheˍ ve haꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ naˉ canˇ daꞈ tcuh laˇ sheˍ meh. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e te ve meh leh, shu teˇ g'aˇ yehˬ mawˬ leh canˇ nyi cawˇ sheˍ meh. Leh hk'e awˬ naˉ ve laˇ shawˍ haꞈ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw leh awˬ viˉ laˇ k'oˆ leh hk'e hk'aˬ lo k'ai leh dawˇ ve ceˇ leh, k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e te leh shehˍ g'aˇ shehˍ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ awˬ nuˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ yaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, oˇ hk'e hk'e ve awˬ nuˇ teˇ maˇ leh Aˍbraˍhanˍ g'uˇ chi teˇ maˇ le, Noˉaꞈ hpehꞈ leh Aˍbraˍhanˍ hpu geh leh, Aˍbraˍhanˍ g'awˬ G'uiˬsha liˇ g'uˇ sheˍ a nyi shiˍ sheˍ yaˇ. Laꞈ cuˇ lo mvuhˇ miˬ tawˇ hkawˇ chehˇ sheˍ mvuhˇ miˬ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e ve yawˇ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ sheˍ, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ a liˇ g'uˇ sheˍ yaˇ. Nawˬ awˬ viˉ nawˬ viˉ nawˬ naˉ hpaˇ daꞈ leh k'ai tuˬ meh. Yawˇ pehꞈ sheˍ awˬ te mvuhˇ miˬ lo nawˬ k'ai lo chehˇ kehˬ nawˬ a chaw tiˇ lo te tcuh law leh k'oˆ leh k'oˆ sheˍ meh. Hk'e pa taw awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha liˇ yuˬ leh yawˇ k'oˆ sheˍ na yuˬ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ naˉ hpaˇ daꞈ leh yawˇ ve uncle hk'a shiˍ ve leh yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ shiˍ ve leh yawˇ ve hpu shiˍ meh nyi ceˇ caˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve leh G'uiˬsha beˇ maˬ sheˍ awˬ te lo ve sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Nyi chi awˬ lehˬ Aˍbraˍhanˍ g'uˇ chi awˬ the father of many nations sheˍ leh, yaꞈ nyi Aˍbraˍhanˍ pa taw leh miˬguiˬ hkawˇ lo mawˬ mvuhˇ miˬ hk'a hpehꞈ chaw ceuˬ hk'a hpehꞈ leh hk'e hpehꞈ meh. Hk'e history awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh Aˍbraˍhanˍ maˇ heˆ ve hk'e taw taw awˬ nawˬ cawˬ sheˍ maˇ cawˬ meh. Miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ nawˬ ve jawˇmawˇ hk'aˇ te leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, record maˇ cawˬ hk'e maˇ cawˬ hk'e maˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn awˬ mvuhˇ miˬ g'a leh yehˇ leh history hk'e taw taw yehˇ sheˍ hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e pa taw leh Aˍbraˍhanˍ chi awˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa hpehꞈ yaˇ ceˇ leh hk'e k'oˆ sheˍ law leh, hk'e yawˇ ve awˬ lawn chi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ mvuhˇ ma Saˍraˆ hehꞈ, Saˍraˆ awˬ yaˇ maˇ cawˬ ve sheˍ oˬ yeˬ leh, hk'e maˇ k'oˆ leh awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ Haˍgaˆ awˬ, yawˇ ve awˬ ceˬ ma nehˬ hpehꞈ yaˇ. Yawˇ awˬ ceˬ ma nehˬ yawˇ geh chehˇ ve leh teˇ yanˇ htaˇ yaˇ hk'aw leh yaˇ paw sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e k'oˆ sheˍ hk'e te yawˇ ve Saˍraˆ awˬ yawˇ a caˇ sheˍ yawˇ a shuˍ ve leh, hk'e pa taw leh g'aˆ hk'aˬ sheˍ ceˇ. Oˇ ve Haˍgaˆ ve awˬ yaˇ awˬ Ishmael oˇ sheˍ, Ishmael ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ a meh miˇ lo chehˇ sheˍ mvuhˇ miˬ chi teˇ hpaˍ meh. Leh hk'e pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ leh a meh mvuhˇ miˬ yaˇ daꞈ sheˍ, Iran heh leh Iraq heh leh Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ daꞈ heˆ. A nyi shiˍ sheˍ yaˇ oˬ leh a htoꞈ pa taw leh maˇ cawˇ daꞈ heˆ leh, awˬ yiˍ maˇ yaˇ leh awˬ yehˬ yaˇ sheˍ maˇ cawˇ daꞈ hpehꞈ meh. Leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ hk'e hpehꞈ ve yaˇ leh hk'e pa taw leh k'oˆ gaˇ sheˍ, awˬ ceˬ ma liˇ nawˬ liˇ ngaˬ liˇ shiˍ meh laˇ. Yehˬ k'a teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ nyi a ca ve, yaˇ cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ve hawˍ daꞈ tuˬ laˇ. Hk'e yaˇ miˇ nyi a, awˬ hpawˇ mawˇ te leh awˬ ma nyi a te ve yaˇ miˇ chi nyi hawˍ daꞈ tuˬ laˇ. Maˇ hawˍ daꞈ g'a leh, chi taˇ nuˇ daꞈ sheˍ cawˬ sheˍ meh. Hk'e pa taw leh a htoꞈ, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ le, a htoꞈ teˇ ceuˬ tawˇ hkawˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Hpehꞈ hpiˇ leh chi hk'e naˬ to hk'e chehˇ maˇ g'a ceˇ. Mvuhˇ leh ca meh to hk'e chehˇ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'oˆ sheˍ meh. K'oˆ gaˇ sheˍ awˬ, yaˇ nyi a yehˬ k'a teˇ maˇ hk'aw hpehꞈ ve maˇ cawˇ maˇ haˍ dawˇ. Yaˇ nyi Aˍbraˍhanˍ ve awˬ mvuhˇ ma chi nyi a awˬ ceˬ ma leh yawˇ ve awˬ mvuhˇ ma yaˇ le maˇ cawˇ maˇ haˍ daꞈ miˇ lo e chi hk'e hpehꞈ yaˇ nyi chi hk'e mvuhˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e leh, teˇ yanˇ ngaˬ g'uˇ suhˍ leh, The Lord said to Abraham, "Leave your country, your relative, and your father's home, and go to the land that I am going to show you. I will give you many descendants, and they will become a great nation. I will bless you and make your name famous, so that you will be a blessing." G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve sheˍ lehˬ, nawˬ chaw ceuˬ nawˬ hpehˇ lawˬ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ lawˬ, nawˬ ve awˬ meh teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ-oˬ leh k'oˆ leh, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw na ve shiˍ jaˇ-oˬ leh. OK, shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ nyi nyi k'oˆ laˇ shaˍ leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ caˇ leh teˇ caꞈ piˇ teˇ caꞈ laˇ te htaˇ, Iˉcaˆ Yaˍkoˆ ve sheˍ lehˬ, Yaˍkoˆ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'awˬ hkiˬ k'oˆ chi lawˬ leh, the father of the 12 tribe, Yaˍkoˆ lehˬ chaw ceuˬ 12 ceuˬ ve awˬ pa hpehꞈ ve ceˇ. Chaw ceuˬ 12 ceuˬ ve lehˬ, Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e ve 12 g'aˇ chi ve awˬ pa hpehꞈ ve yaˇ. A meh Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ chi ve, teˇ g'aˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, Middle East mvuhˇmiˬ nehˬ chi paˍ Yaˍkoˆ yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh, Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ hk'aw lo mvuhˇmiˬ 12 g'aˇ cawˬ sheˍ hk'e htaˇ, pehˉ mvuhˇ mehˉ pehˇ pa taw yaˇ nyi awˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ chi daꞈ nuˇ daꞈ sheˍ suhˍ hk'e te g'a bon shiˍ yaˇ-oˬ leh. Hk'e pa taw Yaˍkoˆ chi awˬ 12 mvuhˇmiˬ ve awˬ pa hpehꞈ sheˍ yaˇ ceˇ. OK leh, Awˬ ka piˇ liꞈ 29, 49 leh 20 hk'aw lo hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ leh, There are the 12 tribes of Israel ceˇ, and this is what the father said as he spoke a suitable word for a farewell to each son. Leh Yaˍkoˆ hkawehˇ k'oˆ le k'oˆ ve, awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ leh awˬ bon naꞈ ve sheˍ ceˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ 12 g'aˇ ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ leh yawˇ awˬ bon naꞈ ve sheˍ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'e te awˬ bon naꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh, Yaˍkoˆ pehˇ leh awˬ nuˇ teˇ pawˆ awˬ caꞈ awˬ caꞈ te leh teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo Moˉseˍ awˬ hk'aw lo gaˇ sheˍ yaˇ. Moˉseˍ chi ve a paˍ chi yaˇ yaꞈ paˍ lo teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, Moˉseˍ ဝါထိုး leh k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, Moses, the father of the lawgiver ceˇ, lead Israel from Egypt into the promised land. Moˉseˍ g'awˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pehˬ shehˍ hpaˇ a paˍ hpehꞈ ceˇ. G'uiˬsha ve lawˇ pehˬ shehˍ hpaˇ a paˍ oˇ ce mehˍ. Chi a paˍ chi ve paˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve yawˇ ve htawˆ piˇ cawˬ la ce maˇ shuˍ daꞈ leh, Aˍdanˍ miˬguiˬ chaw yaˇ shiˍ daꞈ pehˇ daꞈ hpehꞈ a sheˍ a paˍ. Noˉaꞈ a kanˉ tuˬ sheˍ ve a paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ. Aˍbraˍhanˍ chaw ceuˬ lo awˬ bon hk'a pehˇ na ve sheˍ awˬ paˍ hpehꞈ sheˍ. Yaˍkoˆ 12 g'aˇ yaˇ paˍ ve awˬ paˍ hpehꞈ sheˍ. Yaˇ nyi Moˉseˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pehˬ shehˍ hpaˇ a paˍ hpehꞈ sheˍ. Hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e Moˉseˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pehˬ sheˍ oˇ sheˍ awˬ nyi shiˍ shiˍ yaˇ leh, awˬ lawn ve Moˉseˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lo sheˍ awˬ hk'aˬ lo choˬ lo sheˍ maˇ heˆ. Yawˇ naˬ cawˇ G'uiˬsha k'oˆ laˬ sheˍ awˬ te lo k'ai leh, kehˬ lo teˇ maˇ Siˉnaˍ oˇ sheˍ kehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha yawˇ k'oˆ sheˍ yaˇ, Moˉseˍ awˬ choˬ lo laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ dawˇ law pehˬ laˇ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e te Moˉseˍ nawˬ k'ai yaˇ. Moˉseˍ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ naˬ lo 40 nyi awˬ ha sheˍ ha chehˇ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hteh hk'aˬ mehˉ mehˉ yawˇ piˇ sheˍ mehˍ. Hteh hk'aˬ mehˉ mehˉ nyi chi awˬ nyi hkehˇ teˇ g'aˇ nyi hkehˇ maˇ teˇ g'aˇ mehˍ leh k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ha maˍ ve g'a tuˬ yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ piˇ sheˍ ceˇ. Hk'e pa taw leh Moˉseˍ g'awˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ piˇ shehˍ hpaˇ a paˍ oˇ sheˍ mehˍ. Hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ leh, Moˉseˍ hawˉ yaˇ yawˇ teˇ yanˇ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ laˇ. King David, Daˍviˆ hkawˇ hkanˇ hpehꞈ leh, chi ve a paˍ King David oˇ chi awˬ a htoꞈ pa taw leh oˇ ve G'uiˬsha yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ceˇ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn ve yawˇ Gawˇliˇyaꞈ maˇ k'oˍ nuˇ iˍ caˇ chehˇ yawˇ yaˇ paˍ nehˬ a ca bawˇ nehˬ te leh bawˆ suh la sheˍ ve, chi teˇ g'aˇ hpaˇ a paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve a paˍ hpehꞈ sheˍ ceˇ. Oˇ hk'e chi teˇ maˬ awˬ 1 Saˍmo-eˍlaˆ 13, 14 hk'aw lo g'awˬ ngawˬ leh hk'e ve chi teˇ taˇ ve a paˍ chi jaˇ ve a paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Daˍviˆ ve awˬ hoˉ ve teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ yaˇ paˍ ve Sawˉlaꞈmonˍ. Sawˉlaꞈmonˍ chi teˇ g'aˇ hpaˇ a paˍ g'awˬ, a paˍ chi teˇ g'aˇ hpaˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ sheˍ a paˍ ceˇ. The wise man, what's the name? The wise man father and the richest man, the father. Hk'e pa taw leh a paˍ chi teˇ g'aˇ hpaˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ 29, 30 hk'aw lo g'awˬ ngawˬ leh, hk'e te 34 hk'aw lo g'awˬ ngawˬ yawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ sheˍ ngeh leh shawˍ hk'aw mehˍ. Hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh awˬ nu teˇ g'aˇ g'awˬ Yawˇbaˆ hehꞈ, Yawˇbaˆ a paˍ chi teˇ g'aˇ hpaˇ liˇ yawˇ chi jaˇ sheˍ G'uiˬsha yonˍ jaˇ ve a paˍ hpehꞈ mehˍ. Yawˇ awˬ yaˇ miˇ shehˍ g'aˇ cawˬ, awˬ yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ cawˬ ce, yawˇ tu chi hkanˍ chi hk'e taw taw maˇ g'a hpuˇ liˇ a G'uiˬsha yonˍ sheˍ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ pa taw leh, yiˇ hkanˍ g'aˇ yaˇ ve a paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ce. Yawˇbaˆ liꞈ hk'aw hk'aw tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e awˬ leh mehˆ teˇ g'aˇ g'awˬ Yaˍhkaˍriˆ hehꞈ, Yaˍhkaˍriˆ g'awˬ a nyi shiˍ shiˍ yaˇ-oˬ leh, Yaꞈ hk'aˇ le, a pa chi teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ hk'oˆ yoˬ. Awˬ hk'oˆ hpehꞈ g'a htaꞈ pa taw g'awˇ ve, the father of John the Baptist, Yeˍsuˆ a kanˉ tuˬ sheˍ ve awˬ pa hpehꞈ ve mehˬ. Hk'e ve, yawˇ g'awˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo shaˍ hawˉ tu tanˇ shehˍ hpaˇ a pa hpehꞈ ve. Yawˇ hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo mvuhˇ naw tcuh yaˇ kaꞈ beˬ la la leh yawˇ tawˇ ve sheˍ yaˇ leh, nawˬ chi hk'e chi hk'e g'a te lawˇ mehˬ leh k'oˆ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ chi a cehˬ a maˇ na yuˬ gaˇ leh refuse te pa taw leh, yawˇ ca kaꞈ hpehꞈ ve laˇ tawˇ maˇ hpehꞈ ve. Hk'e te yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ le, yawˇ yaˇ moˍ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ te teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ paw ve leh awˬ meh hkawˇ meh viˉ tuˬ maˇ shiˍ. Hk'e pa taw leh yawˇ na mvuh taˍ yuˬ leh awˬ meh bvuhˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, John leh k'oˆ leh kaꞈ bvuhˇ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ tawˇ kaꞈ g'a ceh leh k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e yaˇ nyi dawˇ kaˇ sheˍ a pa chi pa chi jaˇ yaˇ pa mehˬ, a pa htawˇ peˆ a pa ve htaiˉ lawˬ cawˇ ve mehˬ leh hk'aˬ hk'e te hk'aˇ a pa hkawehˇ hpehꞈ sheˍ hk'aˬ hk'e te hpaˇ a pa a htoꞈ hpawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ ve sheˍ liꞈ hpu chi lawˬ cawˇ a sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw yaˇ nyi a nyi ve a pa chi pa awˬ yanˇ hk'aw lo chi jaˇ yaˇ pa teˇ hpaˍ hk'a pehꞈ cawˇ mehˬ leh, dawˇ hk'aˇ daꞈ yaˇ pa cawˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ yaˇ pa cawˇ, hpu shi miˇ nyiˇ cawˇ yaˇ pa cawˇ leh chi hk'e pa hk'a pehꞈ vaˇ cawˇ sheˍ a nyi henˇ yuˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh liꞈ hpu hk'aw lo All right, hk'e ve yaˇ nyi awˬ chi hk'e taw taˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi a ceh vaˇ chi awˬ hk'aw lo ceh tiꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, awˬ lawn yaˇ nyi nawˬ ve tiꞈ tuˬ cawˇ ve pa taw leh. All right, hk'e awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le le, a pa ve awˬ nyi g'uˇ chi awˬ nyi, chehˇ sha miˬ sha ve teˇ g'aˇ le le, a pa teˇ hpaˍ a yiˇ teˇ hpaˍ leh, awˬ suhˉ teˇ hkawˇ le, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nyi suhˍ teˇ jaw te leh, g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ hk'e mehˇ hkawˇ piˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ g'a leh g'a k'awꞈ mvuh tuˬ dawˇ law sheˍ yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo teˇ chi nyi a pa awˬ hk'aw lo k'ai te htaˇ awˬ yanˇ mvuh sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ leh, yawˇ g'a leh safe hpehꞈ ve lehˬ, a shu hk'aˬ nyi hk'aˬ la le, loꞈ ceˇ loꞈ g'a chi maˇ k'oˆ leh, a shaˍ le awˬ miˇ kehˬ ve pa taw leh, ceˇ g'a ve ceˇ ceˇ maˇ heˆ k'awꞈ taˇ ceˇ lehˬ, g'a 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 maˇ heˆ taˇ g'a shu g'a paˍ g'a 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 ve lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ le, kaˇ laˇ k'oˆ ve te leh, a htoꞈ kanˉ teˇ ceuˬ te le nawˬ ve safety awˬ lawn dawˇ sheˍ lehˬ, gaˇ sheˍ taˇ te, cawˇ sheˍ taˇ te lehˬ, a nyi jawˇ dawˇ laˇ caˇ te leh te maˇ g'a le g'a k'oˆ leh, te sheˍ taˇ te mehˬ, chi hk'e accident hpehꞈ k'oˆ te maˇ mehˬ lehˬ, hk'e pa taw leh shaˍ tiꞈ hk'e taˍ cawˇ lawˬ leh, a nyi a pa hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ teˇ chi nyi a pa awˬ hk'aw lo, hk'aˬ lo hk'aˬ yi hk'aˬ la caꞈ caˇ caˇ dawˇ kanˉ te leh giˇ giˇ awˬ te g'a leh, a nyi ve safety teˇ maˇ hpehꞈ a lu te taˍ leh k'oˆ gaˇ ve yaˇ-oˬ leh. All right, okay, bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ kanˇ paˍ yaˇ chi mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, awˬ bon jaˇ yaˇ chi ngaˬ heh, a pa g'uˇ suhˍ awˬ lawn dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha taˍ leh cuˇ lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ, a pa chi jaˇ hk'a pehꞈ vaˇ cawˬ shaˍ liꞈ hpu hk'aw lo hk'e pa taw ngaˬ heh chi dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo, a pa g'uˇ suhˍ lehˬ kanˉ leh ceˇ cawˬ sheˍ yaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ htaiˍ lo cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw yaˇ nyi ngaˬ heh awˬ yanˇ chaw hk'aw lo ngaˬ heh ve a pa teˇ hpaˍ le, a shu ve kaˇ kanˉ cawˬ laˬ chi hk'e ne leh awˬ ceˇ leh, G'uiˬsha nawˬ mehˆ hk'oˆ mvuh htaˇ kaꞈ tuˬ chi hkanˍ chi maˇ k'oˆ, awˬ ceˇ g'a leh ceˇ hkanˍ chi awˬ hk'aw lo hu riˇ chehˇ laˬ leh, teˇ nyi awˬ liꞈ miˇ htaˇ kaꞈ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chi g'a tuˬ nawˬ piˇ shehˍ k'ai g'a sheˍ. A shaw hk'a hk'oˆ hk'a ve hk'a peu-eˬ sheˍ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, leh maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi baˬ haˉ tuˬ, lehˬ k'oˆ paˍ k'oˆ maˇ hk'a peu-eˬ htaˇ nawˬ awˬ bon na tuˬ, yaˇ nyi bon lawˬ laˬ leh ca leh a shaꞈ teꞈ kiˇ k'ai kiˇ teˇ g'aˇ leh htaˇ le nawˬ piˇ shehˍ k'ai leh g'a sheˍ. Tawˇ chi tcuhˇ chi hpehꞈ bawˬ na chi g'awˇ chi awˬ ceˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ leh hk'aw chi a leh lawˬ chi a-oˬ. Amen. Amen. All right, okay leh, okay, teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Thank you. Thank you, Pastor Ipa, for your message. Okay, a nyi, ca leh awˬ ve, we're gonna go ahead and skip this one. Let's go to the announcements. Ca leh paˉ kaꞈ shiˍ teˇ g'aˇ shiˍ yaˇ leh. So yaꞈ nyi June 15 gaˇ shiˍ mehˍ. June 15 gaˇ ve teˇ hpaˍ ve cawˬ hu mawˇ sheˍ ve, teˇ hoˉ maˇ chi siˉ haˍ ve birthday teˇ hpaˍ mehˍ. We're gonna sing happy birthday to you guys. Cawˬ hu mawˇ sheˍ June 15 teˇ hpaˍ, teˇ hoˉ maˇ chi siˉ haˍ teˇ hpaˍ. June 15 teˇ hpaˍ cawˬ hu mawˇ sheˍ. June 15, June 15 teˇ hpaˍ lehˬ. Okay, let's go and sing happy birthday to these birthdays people lehˬ. Okay, ve teˇ geh ve birthday, happy birthday teˇ kaꞈ ve lehˬ, yehˬ hpaˍ g'awˬ tuˬ lehˬ, yaꞈ nyi naˉ ve teˇ g'aˇ sheˍ awˬ htaˇ lo hk'e piˇ lehˬ. Okay, let's go and sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear hpu ve na piˇ. Happy birthday to you. Let's sing. May the Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless a hpu ve na piˇ. May the good Lord bless you. G'uiˬsha nyi htaꞈ chehˇ ve bon naˆ piˇ sheˍ leh, awˬ bon jaˇ, June 15 maˇ jaˇ maˬ ce teˇ hpaˍ leh, teˇ hpaˍ tehꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh kaꞈ hu gaˇ sheˍ yaˇ. Next slide. So again, Paw Sung, he's also teaching.